Pnawn da i chi gyd, a croeso i'r Babell Lên ac i'r cyfarfod arbennig hwn a Bedwyr i Bawb ydoedd, sef Rhaglen goffa un o wir mawr Môn Bedwyr Lewis Jones. Union 5 mlynedd ar 20 yn ôl yn Awst 1992 y bu o Bedwyr farw, a hynny yn frawychus o sydyn. Eifion Glyn ydy'n enw i, a dwi yma heddiw yn cyflwyno am mod i a Bedwyr yn gefndryd o waed coch cyfa. Fel plentyn, o'n i'n gwybod bod gen i gefndar ofnadwy o glyfar, oedd wedi bod yn Rhydychen. Ar draws y blynyddoedd fues i'n ymwneud â Bedwyr a'r teulu, ac yn ei gweld yn lle gyson ar achlysuron teuluol ac yn y blaen. Ond, a bod yn berffaith onest, fel mab hynna, Uncle Percy ac Aunty Mair yr o'n i'n meddwl am Bedwyr yn benna. Mi oedd Aunty Mair, mam Bedwyr, a ger, yn chwaer i mam. Yn blentyn hyd yn arddegau cynnar, mi fyddwn ni'n mynd ar fy ngwyliau i Lan at Aunty Mair ac Uncle Percy. Tyddyn bychan oedd Glan Eilian i cartra, a newydd Percy o Gwen Jones yn rhyw how ffarmio ar ôl rhoi'r gorau i'n ifanc fel newyddiadurwr. Mi oedd Aunty Mair wedyn yn cadw visitors. Yng Nglan Eilian, mi oedd yna bethau exotic. Fel tŷ gwydyr yn tyfu tomatos a cucumbers, a gardd oedd yn gyforiog o bys, ffa, mafon, cochion ac yn y blaen. Ac roedd tragwyddol heol i fi fita faint a fynnwn ni o gynnyrch yr ardd. Roedd y lle yn nefoedd ar y ddaear i hogyn o ardal llwm a chwareli oedd yn un o 7 o blant. Rheswm arall pam o'n i'n fy elfen yno oedd bod Uncle Percy yn ddyn mor ddifyr a dysgedig, ac mae torath o bobl hynod yn dod yno ar ei hald. Pobl fel John Eilian a Kate Roberts i enwi dim ond 2. Ar ôl swpar blasus gan Aunty Mair, mi fydd Uncle Percy yn neilltuo i'r llyfrgell efo'i westau. Mi fyddwn ni'na yn cael y fraint o fynd yno efo nhw a gwrando ar ei sgwrs, tan oedd Aunty Mair yn mynnu mod i'n ei throi hi am y ciando. A dyna chi be oedd addysg. Mi fydda elfed fy mrawd yn mynd ar ei wyliau i Lan Eilian hefyd, ond ar wahân fydda ni'n mynd bob tro. Yn 15, mi adawodd elfed yr ysgol i fynd yn brentis newyddiadurwr efo papurau'r Herald. Maes o law, mi es yna i ddysgu'n nghrefft efo'r Cymro, cyn bwrw ymlaen wedyn i newyddiadura am bron 20 mlynedd, hyd nes i mi ymddeol 2 blynedd yn ôl. Ond at hyn dwi'n dod. Newyddiadurwr oedd Percy o Gwen Jones, a'i ddylanwad o yn ddiamheol nath yn gyrru ni'n 2 i lawr y llwybr hwnnw. Fyddwn ni'n sicr ddim wedi cyboli efo papurau newydd ar cyfryngau heb ei ddylanwad o, ac mae elfed yn deud yr un fath. Ym Mhen yr Hawg, wrth gwrs, mi nath elfed adael y byd newyddiadurol am borfeydd mwy bras yr Eisteddfod Genedlaethol. Gyda hynna o ragymadrodd, gai rwan eich cyflwyno chi rhai sy'n coffau Bedwyr heddiw. Yn gyntaf, yng nghefndar arall, Geraint Percy Jones, brawd bach Bedwyr, a fydd yn adrodd chydig am fachgendod y 2 yn Llan Eilian. Derek Llwyd Morgan, disgybl iddo a chydweithiwr a chyfaill a fydd yn ei bortreadu. Wedyn, Meinir Pierce Jones, anon 12, 2 fyfyrwraig iddo fo, yn cofio'i hathro. Gerwyn Williams, pennaeth presennol ei hen adran, yn cyflwyno rhai o'i gynhyrchion. A'r di-hafal, Gwenan Gibard, a fydd yn datgan cywydd marnad Myrddin ap Dafydd i Bedwyr. Ond gawn ni i ddechrau efo Geraint, ac yna Derek yn sydd ar ei ôl. Cyfraniad meistrolgar nôl i arfer yn barn, mae Derek Llwyd Morgan yn dweud mae ffordd ifan ei frawd yng Nghyfrath a chwaraeau un Iwbwrch
o gyfleu'r newyddion fod Bed wedi marw oedd dweud fod y dyn oedd yn cadw gôl i Amlwch wedi'n gadael ni. Do, fe gadodd Bed y gôl i Amlwch, ac arbed cic o'r sbotyn yn erbyn tîm enwog Niwbwrch y cyfnod, ac ennill y North Wales Coast Junior Cup. Faint ohonoch chi wyr, mae Bed a T.H. Parry Williams ydy'r unig ddau o beneithiaid adrannau Cymraeg Prifysgol Cymru a chwaraeodd i dîm Coleg yr Iesu Rhydychen. Goalkeepers a cresi, dyfyna Derrig. Dyna pam yr enillodd Bed ei hanner lliwiau yn Rhydychen am gadw gôl i'r tîm hoci. Mi allwn ni adrodd sawl stori fabinogaeth am dan o fo a phêl droed. Mae'r gyntaf yma yn newydd sbon. Trechodd Berffro Amlwch o 10 gôl i ddim unwaith, a Bed oedd yn y gôl, a fo gafodd y bai. Yn anheg honnau. Y cylyniad oedd cael drop. Un o gymeriadau annwyl swyddogion clwb Amlwch oedd Hugh Phibbs, Hugh Bara. Hidiwch Bevo Jones, meddai Hugh yn ei ddiniweidrwydd. Mi fi gynnon ni second team flwyddyn nesaf. Gellwch fentro fod camp ar y rhegi. Dychmygwch Bed yn rhoi manylion ei gymhwyster pêl-droedaidd ar restr treialon Coleg Iesu Rhydychen ddechrau hydref fel Amlwch Town Reserves. Cymwynas ag academyddion y dyfodol ydy cyfeirio at gyfraniad cyntaf Bed yn y wasg yn y clorianydd papur wythnosol enwog iawn yn Sir Fôn ar Chwefror y 9 1955. Penillion luniodd Bed mewn awrodd i reidi yn neuadd reichel oedd y gerdd i'r hogiau, sef llanciau tîm pêl-droed Llaneilian. Ond gŵr ar enw barddol Twrog ymddangosodd fel awdur y penillion, nid Bedwyr Lewis Jones. Bedyddiwr, cul, blaenor di-hiwmor a sych ddiwiol oedd Twrog. Ac fod tîm o hogia ifanc talentog iawn yn Llaneilian, nid nhw a glodforwyd yn y penillion. Rheithor y plwy, y parchedig W.H. Jones, gŵr gradd yn y clasuron yn Rhydychen, oedd yn y gôl, chiciodd erioed bel yn ei fywyd. Darllenau Roeg a Hebraeg a Lladin bob dydd. Gŵr busnes cefnog wedi ymddeol o lannau myrswy oedd un o'r cefnwyr, blaenor parchus yn seilo. I luchio llwch yn llygad unrhyw amheuwr, roedd ein tad Percy yn y tîm. Mi ddarllenau i'r penillion. Ar chwip a thop ffyrhoddi bri y dyddiau a'i theibio, ond pennaf sbort ein dyddiau ni yw cicio pêl a'i rhwydo. Nid oes un dref na fentref bron neu bydd o'i dîm ei hunan, ac o'r holl griw sy'n Ynys Môn does ail i dîm Llaneilian. Mae Jones y Sondy yn y gôl, y rheithor ynddo, mae Jones y Sondy yn y gôl fel gwenol chwim a bian, o'i flaen yn gadar naswy ôl mae Williams o ail eilian. Y cefnwr de yw gŵr y plas a'i gicio cryf a chyson, a'r canol sydd yng ngofal saff y capten, Billy Gibbon. Oedd ei tef yn ddygyn mai John Pen-y-Bryn a Clover yn gwthio'r bel i fyny'r cae a thaclo fel dau deriar. I lawr yr adain dde yn chwim fel ewig ar a Percy, a net y lôn yn ôl i chwim yn sgimio'r bel i Godfrey ei phlannu yn y rhwyd yn syth, neu i nodio nôl a'i goryn, ychydig bach i'r ochr chwith i dalcen sydyn Edwin. Ar olaf, rhaid ei enwi ef yw'r llanc o dyddyn Sara. Nid oes yn unman dan y nef all drysu ei gynlluniau. A'r pennill ola, yr rhain yw'r criw sy'n mynd â hi ym hopman hyd yr ynys, yn curo pawb ac ennill bri, ond i wein plwyf yn ffodus. Pan ddaeth y clorianydd allan, mi ath hi'n rycsiwns. Roedd Twrog, y bardd y priodolid y gerdd iddo yn wellgo. Roedd o am mynd i Langefni i swyddfa'r clorianydd i fygwth cyfraith ar y golygydd.
am ddwyn sarhad ar ei enw da, ei gysylltu o crefyddwr piwritanaidd a goferedd cicio gwynt a dwy'n anfri ar bleifolion parchus. Cyn penrwythnos fodd bynnag, a'i pobl at twrog ar y stryd i'w longyfarch. Yn wir i'w ganmol am ei gân orchestol, ac fe niwidiodd ren blaenor i diwn. Bellach roedd yn arddel y darnbarddoniaeth. Dipyn o hwyl efo'r hogian de, oedd ei sylw. Rwy'n ama a ddaeth neb i wybod nad twrog oedd awdur y penillion. Yn fy marn i, mae'r gân fach ddiniwed yna yn dweud cyfrola am bed. Roedd o bob amser mor llawn o hwyl ac ysgafnder, yn gallu profocio a thynnu coes, yn gallu chwerthin. A thu ôl i'r geiriau mae yna barch at bobl. Dydy o ddim yn dweud dim byd cas am yr un ohonyn nhw. A mi rydych chi'n teimlo bod pob un ohonyn nhw yn perthyn i'w gymdeithas, yn perthyn i'w fro. Teyrnged iddyn nhw oedolion parchus oedd cael eu cynnwys yn y tîm. Yn Llaneilian, yn y gymdeithas wledig glos gynnes, ymagwyd o ynddi y meithrinwyd gwerthoedd bed. Mae'n wir bod yna ddysg ar yr aelwyd yng Nglaneilian ac i bed gael ei fagu yng nghanol llyfrau. Ac o brin fod yna well llyfrgell mewn unrhyw gartre y môn a'n tad wedi darllen pob un o'r cyfrola. Llyfrau hanes, athroniaeth, hanes crefydd, diwinyddiaeth, economeg, gwleidyddiaeth, llenyddiaeth Gymraeg a Saesneg, darllen trwm. Ond roedd yr aelwyd hefyd yn aelwyd y byddai pobl Llaneilian a Phenesarn yn galw heibio am sgwrs neu gymwynas, ac yn aelwyd y byddai ein mam yn mynnu fod pawb yn ddiwahaniaeth yn eista wrth y bwrdd ac yn rhannu pryd hefo ni. Mae'n ddechrys i feddwl am ryn oedd gen i ddweud am bed. Mi sgrifennais i lwyth o eiriau neu ymadroddion, pethau fel caredig, hael, teyrngar, brwd, unplyg, gwerthfawrogol, y gallu chwerthin, weithiwr caled diflino, cydwybodol, mynnu graen ar bob dim, sernio pob darlith, pob sgwrs, pob erthygl bapur newydd, paratoi manwl a thrylwyr, cysau diogi, dihydrwydd, diffyg ymroddiad, rhagryth ymhoni, byth yn dal dig, gwylltio'n sydyn, yn aml dros bethau hollol ddibwys ac yna anghofio'n syth. Mi fys i yn lwcus iawn fod yn frawd i bed. Bedwyr oedd un o'r ychydig ysgolheigion wrth ei swydd oedd yn adnabyddus i'r werin bobl, a dyna sut y gallodd Gerall Lloyd Owen ddweud amdano mae Bedwyr i Bawb ydoedd. Fel y clwsoch chi, pan ymodawodd e ar fichedd hon yn Awst 1992, mi roedd Ifan, fy mrawd yng nghyfraith oedd yn arfer chwarae centre forward i Niwbwch, wedi dweud bod y dyn oedd yn arfer cadw gol i Amlwch wedi marw. Dwi ddim yn meddwl i fod e'n Petr Cech o goli, ond buasau Bedwyr wedi dwlu ar y brawddeg farw graffyddol honna. Yn Wrecsam ei ganed, ond yn Llaneilian ei maged, a thrwy'r blynyddoedd Bangor, Rhydychen, Dolgelle, Llanfairpwll, Llanfaes a Bangor eto, mi oedd yn ffyddlon dros ben i Llaneilian, i bob Llaneilian ac i Llaneilian pawb. A be dwi'n feddwl wrth ddweud hyn, yw bod ganddo ddiddordeb ysol ym mhentrefi a milltiroedd sgwâr pawb, ac at hynny roedd yn fodlon mynd i bentrefi pawb i ddarlithio a berniadu. A chan i fod e'n ddarlledwr mor gyson, oedd ei lais yn cyrraedd ei lwydydd wrth y 10,000, ac yr oedd y milodd yn meddwl i bod nhw'n ei nabod a bod ganddyn nhw hawl arno fe. Mewn colofn hawl ag ateb yn y Cymro yn Hydref 1991, fe ofynnwyd iddo y cwestiwn hwn, pa un yw ei hoff air, a'i ateb oedd gwnaf. Ac am nad oedd na wnaf yn ei eirfa, fe'i trethodd i hyn
yn ofnadw. Gerall Lloyd Owen yn y farnad y cyfeiriais i ati a ddwedodd amdano fel hyn. Ysgolhaig wisg ei lygad, mai neu glist yng nghwmni gwlad, o reddf at werin y rai, a chyfiwch y dyrchafau a lluoedd un llai ei ddisg, anrhydeddau'r di-addysg. Un o blith y bobl oedd, a Bedwyr i Bawb ydoedd. Ie, dyn pobl, fel y dwedodd Ger. Dyn llyfrau hefyd wrth gwrs, sut na allai fod ac ynten ysgolhaig, ond dyn pobl yn bendifadde, yn yr ystyrore yn caru poblogrwydd, a mi roedd e'n sgwrsiwr hwyliog, os oedd e'n ffrind i chi, cefnogau chi i'r carn. A'r ystlys ca chwarae, boed hwnnw yn Anfield neu ym Mangor, roedd e'n gefnogwr cwbl un llygeidiog, ac at hynny yn rhefrwr di-dderbyn wyneb ac yn rhegwr rhagorol. Ond mi roedd Bedwyr, mi roedd na Bedwyr tawel hefyd, Bedwyr y meddyliwr trefnus eglur, y dyn gwastad doeth, y rhyddieithwr glanwedd. Oedd e'n llefarwr lliwgar llwythog. Ond y dyn hwnnw, llaw ysgrifen araf fechan ddeslis oedd ganddo fe. Fel petai ffawd neu i wastadrwydd amcan ei hun wedi penderfynu cadw ei dan beidrwydd yn bell llafar ac wedi penderfynu syberi ei ysgrifeniadau. Ac mewn sgwrs breifat, yr oedd mor gyfrin ag offeiriad, ac yr oedd ei gyngor yn un y byddwn ni'n ei drysori gyfiwch a chyngor neb. A sôn am offeiriad, cofier mai yr hen bersoniaid llengar oedd un o'i lyfrynau cyntaf. Ac fel y personiaid llengar hynny o'r bedwaredd ganrif ar 15, yr oedd gan Fedwyr o'r ysgolhaig ddiddordeb ym mhob cyfnod o hanes ein llen. Ac ysgrifennodd yr un mor ddysgedig goeth am y brenin Arthur ac y gwnaeth am rethregwyr y dadeni, sef pwnc i dreisawd MA. Ond noder bod pob un o'i lyfrau diweddar yn gynnych y rapor oedd rhyngddo fe a'r bobl y sonies i amdani nhw gynnau fach. Llyfrau fel Iaith Sir Fôn, 1903, Blas ar Iaith Llun ag Eifionydd, 1907, Enwau, 1991, ac yn ei elfen a gyhoeddwyd 3 mis ar ôl i farw. Ac eir blas ar gynnwys ambell un o'r rhain gan Gerwyn yn y man. Roedd e'n rhyfeddol am ei ddisg pan oedd e'n grwt, neu'n hogyn, fel byddwn nhw'n gweud yn Sir Fôn, yn ddigon o prodigy i ennill ysgoloriaeth i Goleg Bangor yn 15 oed. Ac fel darpar hanesydd y ras i Goleg y Gogledd, ond o dan ddylanwad mawr yr athro Thomas Parry, trodd drwy drigaredd at y Gymraeg. Tom Parry oedd ei bennaf arwr erioed, heblaw am un, Bill Shankly. Yn y golofn hawl ag ateb yn y Cymro o sonies i amdani gynne, mewn ateb i'r cwestiwn, pa berson hanesyddol hoffech chi fod i ateb Bill Shankly? Ar ôl 2 flynedd o ymchwil y Mangor aeth i Goleg yr Iesu, Rhydychen, oedd hi yno, aeth yn athro i ysgol y Gader, Ddolgella, ac yn un o'n nosbarthiadau nos y parchedig Eiros Bwen, y cyfarfu ag eleri, a daeth yn wraig ragorol iddo. Ym 1957, sefydlodd Bed ac Ar Gerald Jones gylchgrawn llenyddol newydd o'r enw yr Arloesor, a barodd tan 1960. Ac am bwcs tua diwedd y 60au a dechrau'r 70au, yr oedd yn un o gyd-olygyddion y Ddraig Goch, ac am lawer o flynyddoedd wedyn, bu'n cydolygu Taliesin gydag Ar Gerald Jones eto. Bu'n gweithio bron drwy gydol i oes ar astudiaeth fawr o waith Goron Owen, na welson ni ond cyfran o'r ymchwil mewn print. Ac ar gofiant i Ar Williams Parry, rhyddiaeth yr hwn a olygodd mewn cyfrol dra deslys a'i gofiant fe'i gorffennwyd hi, neu fe'i tacluswyd ac fe'i cyhoeddwyd hi o dan olygyddiaeth Gwyn Thomas, sydd hefyd weithio'r modd wedi'n gadael ni. Fel dwedodd Geraint Percy Gyned, doedd arno fe ddim ofan gwaith, a chan hynny, doedd ddim yn styried y dres arno. Fel i chi wedi casglu fe hoffau bêl-droed, Amlwch a Lerpwl oedd ei dimau a chricet. Un o'r cofion cyntaf sydd gen i amdano, yn ystod fy haf cyntaf yn fyfyriwr y Mangor, yw gweld Bedwyr yn meisu mewn gêm staff a'r ffriddoedd, ac yn gorfod gadael drian ar ei bedwar oherwydd y fogfa, oedd yr asma mor ddrwg arno fe.
12 mlynedd yn ddiweddarach, pan ddes i yn aelod o staff yr adran yr oedd Bedwyr bellach yn bennaeth arni, fe wnaethon ni lunio ein tîm criced yn hunain, yr adran Gymraeg a'i chyfeillion. Gemau, noson waith, 20 pelawd o'n i'n chwarae, yn erbyn cynghorau sir, staffs, ysgolion eraill ac yn y blaen, a mi roedd pawb yn gorfod bowlio 2 belawd. Doedd Bed yn ei ganol oed, ddim cystel bowliwr ac oedd e'n cadw gol yn ei enctid. Ro'n i'n chwarae ar geiau Treborth. Un ochr i ni oedd Pont y Borth, yr ochr arall oedd Pont Britannia. Oedd peli Bedwyr i noswaith yn gwyro oddi ar y wicet o hyd ac o hyd, a dyma John Ogwen oedd yn y tîm yn rhoi cyngor hyglyw iddo. Anelwch am y bont arall, Bedwyr. I anwyldeb a'i agosatrwydd a bwysleisiwyd adeg i farw chwarter canrif yn ôl. A da ni'n gwneud hynny eto, heno neu heddiw. Oedd mi roedd e'n ofnadw o anwyl ac agos atoch, ond nac oedd fyth wrth gyflawni gwaith cyfrifol. Wrth gyflawni dyled swyddau cyfrifol fel dyled swyddau pennaeth adran neu ddeon i gyfadran yn y coleg neu fel cadeirydd a llywydd llys yr Eisteddfod Genedlaethol, bydde Bed wrthi nerth 10 ewin gyda difrifwch di-ail. Be am 19 mlynedd yng Nghader John Morris Jones yn un o beleri mawr Coleg y Gogledd ac yn aelod anhepgor o gyngor a llys y coleg ar adegau anodd dros ben. Pan oedd e'n ddeon, yr oedd eisiau diwygio rhywbeth neu gilydd. Ac mewn cyfarfod llawn a drefnodd Bedwyr i drafod hynny gydag aelodau'r gyfadran gelfyddydol. Mi roedd yr aelodau gan mwyaf yn gyndyn o gytuno ag e. Ac fe wylltiodd Bed yn arw yn y gader. Ac fel march rhyfel yr Hen Testament, fe ffromodd i ffordd o'r cyfarfod gan adael ystafell i fyny grisiau a mas ag e, gan adael pawb yn syfrdan. Yn eiliadau cyntaf tawelwch y syfrdandod hwnnw, dyma fe'n ôl. Roedd e wedi anghofio'i bibell a'i flwch baco. A dyma fe'n mynd at y bwrdd, a fe'n codi'r bibell ar blwch baco ac yn dweud, dwi'n caru rhain yn llawer mwy na gwyn eich edmygu chi, medda fe, a mas a fe eto. Mi sonies i fwy nag unwaith am y golofn hawl ag ateb yn y Cymro. Yn Rhifin, y 5 o Fawrth 1974, fe gyhoeddodd Glyn Ifans, eto wedi'n gadael ni, bortread o Bedwyr yn yr un papur, o Bedwyr yn 20 oed newydd gael ei benodi i'w gader, yn ddigon ifanc feddwl Glyn i liwio'r adran Gymraeg ym Mangor hyd at road y ganrif. Yn anffodus tost, nid fel ni y bu hi. Cafodd leri ar plant, ni a gronw a hiw, i gadael yn llawer hi gynnar. Yn hw yn benna, ond unau oll oedd ni'n nabod hefyd. Gan fod y steddfod hon yn cael ei chynnal ar ei fam ynys ef a'n mam ynys ni gyd, dwi am orffen y deyrnged hon drwy ddyfynu unwaith eto o'r golofn hawl ag ateb 2 gwestiwn. Yn aill, beth yn eich barn chi yw'r felltith fwyaf erioed? Ateb Bedwyr, yr Adventus Saxonum, sef dyfodiad yr Eingl-Saxoniaid i Brydain. Y cwestiwn arall ar olaf yn y golofn oedd, fel beth yr hoffech chi ddychwelyd ar y ddaear ar ateb Cymro mewn Sir Fôn Gymraeg. Diolch yn fawr Geraint a Derek am y portread crwn a chynnes yna. A gai ofyn rwan i Meinir Piers Jones a Non 10 i sôn am ei hatgofion nhw, am ei hathro, y gŵr rhwydd agos atoch a'r darlithydd tra difyr. Pan oeddwn i'n hogan yn ysgol Glan y Môr, Pwllheli Estalwm, roeddwn i'n meddwl mae rhywbeth o fewn llyfr oedd ysgol Hictod, rhywbeth i'w edmygu o hirbell, ar wahân ac uwch ben ein bywyd beunyddiol ni. O edrych yn ôl, mae'n siŵr mod i'n fy nghymryd fy hun ormod o ddifri,
fel y bydd pobl ifanc ddarllengar a llawn delfryda. Roedd gen I chwaer hun, gydwybodol ac uchelgeisiol. Hi oedd wedi dangos I mi sut I ffagio. Bydd istaw, darllan ac wedyn dysga hwnna gan I banad mewn awr a hanner gyd I siarad adag hynny. Hi oedd wedi egluro ymhell cyn cyrraedd prifysgol fod angen gwneud mwy na dim ond dysgu be oedd yna'n llyfrau sgwennu fel poli parot, bod angen darllen cefndir ychwanegol, ehangu gorwelion, mynd yr ail filltir ac ati. Hi oedd fy rôl model I am chwaer fach. Cymraeg, Saesneg a Ffrangeg oedd fy mhynciau I. Ond roeddwn i'n rhy brysur yn mwynhau fy hun yn y chweched I feddwl be ro'n I am wneud. Gna Gymraeg, meinir. Mam oedd honna. Yr adeg hynny doedd dim sôn am Gaerdydd, na fawr am Abertawe na Llambed, yn enwedig I bobl y gogledd fel ni. Dim ond 2 le oedd na. Un o adegau mwyaf cyffroes y chweched isa I mi, fi cael mynd I goleg y Brifysgol Aberystwyth I sefyll arholiad ysgoloriaeth. Cael aros mewn neuadd coleg. Cael mynd I neuadd Pantacelyn. Cael mynd i'r cwbs. Cael peint o lager yn Leim. A cherdded y prom. A phen llanw'r ymweliad ar ôl sefyll y papur arholiad oedd cael pas adra I port yn fan mynediad am ddim ar ôl colli'r tren. Dyna oedd uchafbwynt fy mywyd hyd hynny, mai stan y cefn wnaethon ni, efo'r offer yna, a theimlo'n reit chwdlyd y byn cyrraedd y Cross Foxes. Aros wedyn am y post am wythnosa, yn y gobaith Simsan y deuaidd yn y newydd da, am denau nôl I Aberystwyth. Wel, mi ges I ryw ysgoloriaeth fach bitw, nid I Nefan Morgan, na'r un arall o'r rhai gwerth I hennill. 45 y flwyddyn oedd ei hunion faint I, oedd yn ddim llawer hyd yn oed yn 1976. Yn y cyfamser, roedd yr rhaglen wythnosol yn ei elfen ar Radio Cymru, wedi dechrau torri ar ein clistia ac yn destun sgwrs ymhlith pobl gyffredin, mewn siopa, yn y mart, ar y stryd. Dyna pryd y clywais I lais Bedwyr Lewis Jones gyntaf erioed. Roedd o'n swnio fel gwladwr. Roedd o'n swnio'n ddigon tebyg I dad. Ond hefyd, roedd o'n byrlymu o wybodaeth, ddifyr, arhyfeddol ac obsgiwar. Clywais o'n esbonio enwa llefydd oedd yn cyffwrdd fy mywyd bychan I. Y Betws yn Betws Fawr, sef cartref y mam, a ffarm Gwag yn Oe y gwelwn ei henw wrth yrru fyny yno o bentra chwilog i'r Betws. Anghartra I fy hun, Botacho Wyn, y bu ei enw yn ddirgelwch I bawb tan hynny, ac yn destun bob math o glandro. Pa mor falch oeddan ni o glywed mae enw Gwyddelig oedd Tacho yn cyfatab I ryw fath o glown, oedd gwestiwn arall. Ond dyma, mor eglur a hael ar barad, ysgol hictod mewn gwisg gwahanol. Nid glas y blue stocking, ond, fel o gwelais I pan gyrraeddais I Goleg Prifysgol Bangor, coch, jumper coch efo tyllan ddi, a gogla baco cetyn arni. Roedd yr ysgoloriaeth fach yn ei gwneud yn fwy anodd dewis Aberystwyth, gan nad oedd yn gwneud y penderfyniad drostai. Dywedais hynny wrth yr athro Geraint Gruffydd, a estynnodd y hoddiad I mi lawr am dro, am dafio gwmpas Aberystwyth greadur ffeind. Cofiaf yn I dau gael te yng Nghaffi Pengwyn, ynta yn I rencot nefi blw dena dros I siacad Frethyn. Ysgolhaig mawr arall a dyn prysur yn rhoi bnawn gwenar I ryw ffifflan ansicr. A dewis Bangor yn y diwadd. Nid am ei fod yn nes, roedd hynny yn ei erbyn a dweud y gwir. Nac am fod gen I gadnabod yn mynd yno, ro'n I am gael torri fy nghwys fy hun, ond am fod yr adran Gymraeg yno yn swnio mor ogoneddus.
efo'i darlithwyr athrolithgar. Gwyn Thomas, roeddan ni wedi astudio'r bardd cwsg. Derek Llwyd Morgan oedd yn exotic i'm tu bi. Ar unigryw, David Glyn Jones, Dr Gruffydd Aled Williams, Dr Brynley Rhys, a Miss Enid Pierce Roberts yn cadw trefn arnyn nhw i gyd, a nina fe farwyr heb anghofio, Mrs Gwyneth Williams, yr ysgrifenyddes. Yn sicr, dyna'r penderfyniad iawn. Na fudyddiad Bangor a'i hyd yn rhai braf a di-gwmwl. Ond o ron addysg a chael ysbrydoli, oeddent yn bendifaddau. A phetai mi ddewis un o fy hoff 3 lle ar gyfer y rhaglen yn RS4C, un ohonyn nhw fysai Llyfrgell Gymraeg Coleg Bangor. Roedd yn hathrawes Gymraeg yn y 6ed dosbarth Miss Annette Thomas wedi egluro na fydda ei fwyd llwy unwaith y cyrhaeddem i'r coleg, ac y byddai angen bod yn drefnus wrth gadw nodiadau, adolygu ac ati at aroliadau. Cymerau rai hyn yn llythrenol. Cofia fi'n ferch mewn darlith ar y ddychymyg y methodistiaid, ac yn benodol Williams Pantycelyn a'i gyfarwyddwr priodas yn copïo geiriau Derek. Y dewis pwysicaf fewn nawn mewn bywyd ydy dewis cymar priodas. Air am air yn dwt yn ei ffail. Un arall wedyn yn ail gopïo bob darlith mewn sgwennu taclus yn y llyfrgell. Ro'n i'n fwy na pharod i gymryd nodiadau a chadw ffeiliau, ond yn gweld hynny'n mynd braidd yn bell. Ond yn arlithoedd Bedwyr, doedd dim angen nodiadau rywsyd, neu o leia, doedd y pethau roedd o'n ei dweud ddim yn cyfieithu nodiadau a gallech chi rhoi yn eich ffail. Ac eto pan ddeiau yn ben blwyddyn, byddwn nhw'n cofio llawer o'r hyn y byddai wedi i'w ddeud. Ac rydw i'n dal i gofio llawer o'r hyn ddywedodd o 20 mlynedd yn ddiweddarach. Byddwn yn ei glywed yn dweud ac yn ei weld yn esbonio. Yn y darlithoedd ar y Mabinogi er enghraifft, i ni yn y flwyddyn gyntaf, a'i ati i ddatgloi drws oedd yn geuad, ac o'r ffenest i oleio, a throi'r llif oleiadau ar ambell i fanylun tywyll, er enghraifft, trwy ddangos fydd llawer o'r eirfa yn dal yn fyw ar lafar. 2 air a gofiaf sy'n lleol i'n hardal i, lliwied, a medliw, a gwisno, am groen afal neu ddyn, wedi rhychu. Ro'n i wedi clywed hwnnw yn y siop ffrwytha lle ro'n i'n gweithio bob ha. A dangos i ni mor ddynol oedd cymeriadau ffantastig fel Bendigeidfran a'r Rhiannon, ac anina mor agos i Afon Alaw lle claddwyd Branwen, mae'r un ydi tristwch ym mhob oes. Dysgai gwrs arbennig ar farddoniaeth yr emyn. Yn hwnnw, na wnes i fy hun ei ddewis, oedd yn gan gymeriad, o feddwl gymaint o'i myna dwi wedi ei llun o ganu ers hynny. Deia Williams Pantycelyn yn fyw, drwy ddisgrifio fel ffarmwr a dîm i'r gefn ei farch yn crwydro Cymru ym mhob tywydd i brygethu a gwerthu te at dalu ffordd. Roedd ei gnawd am ei esgyrn yn llythrenol wrth wneud hynny. Gwisgai ei ddisg yn ysgafn ac yn ymddangosiadol ddiffwdan, gan roi gwen newydd ar hyfeddol i rywun fel fi, ar beth allai gwir ysgolhaig fod. Cefais fy nghyfareddu. Wrth gwrs, cuddiau yr agwedd honno flynyddoedd o ddarllan ac o ymchwilio helaeth. Ar yr iaith lafar, roedd yn ddigiro. Byddai'n cofio dywediadau a glwsau, rhywun a ffantiau dan ei llygaid fel ffedogau. Teabags, fysa'n ni'n ddeud heddiw. Hen wrai glonydd ac oedrannus yn eistedd ac yn porthi salwch. O wrando arno fo, mi ddysgais i a llawer un arall, sawl un ohonyn nhw yn dilyn y grŵp iaith ar Facebook heddiw, dysgu ym wrando a nodi
a chofio. Codwn fy nghlustia wrth glywed geiriau fel diharthu. A rwtiwns, a dywediadau fel stôl dan ei wigil, a bwydo'r milgi cyn y ras, adra ac o gwmpas. Ar ôl graddio, daeth cyfle i wneud ymchwil, a dyma ddechrau nid o dan ei arweiniad o, ond darlithydd arall. Daru pethau ddim cweit gweithio allan rhyngom ni, nid dim oll i wneud â chlas personoliaeth na dim felly, ond a fod ei ddysg aruthrol o wedi fy nychrin i ffitia. Ac felly, dyma Bedwyr yn fy nghymyd dan ei adain dadol. Bryd hynny, yn 1979, fi oedd y myfyriwr cyntaf yn adran y Gymraeg Bangor i wneud cwrs MA arholiad a threithawd. Doedd gan Bedwyr ddim llawer o olwg ar y cwrs chwaith. MA Mickey Mouse, os cofiau, oedd y disgrifiad ohono. Beth bynnag, fe aeth ati, yn ei ffordd gartrefol i ddangos y ffordd i mi, ac i'n hywys o anwybod ac ansicrwydd i allu sgwennu treithawd digon da byth am o'n i ar lenorion y llenor a llenyddiaeth Ffrainc rhwng y ddau ryfal byd. Belma awn ni ati, drwchwch am achi, darllenwch yr ysgrifen fan dwtna, tynnu ar y cetyn, gwrando, annog, a gwneud i'r dasg ymddangos yn syml. Wel, os nad yn syml, yn bosib, bu misoedd dedwydd o gydweithio rhyngon ni. Ar ôl llwyddo i gael yr add, cychwyn ymwneud gwaith, priodi a magu teulu, dechrau sgwennu. Ac ro'n i rhyw gymryd fod merthynas i ag adran y Gymraeg Bangor a'i hathro hynaws wedi dod i ben. Syndod felly oedd cael galwad ffôn yn haf 1989, a nina erbyn hynny yn byw yn Llangefni, yn fy ngwadd i ddod draw i'r adran i gynnal sesiynau marfer sgrifennu gyda'r myfyrwyr yno, a rhywfaint o waith efo dysgwyr y flwyddyn gyntaf. Ar y pryd, ro'n i ar ganol ysgrifennu cyfres deledu efo Gweno Hywyn ac yn magu 2 o blant bywiog o dan 2 oed. Roedd gen i ddigon ar fy mhlat, ac eto do'n i ddim am wrthod y cynnig. Roedd yn dangos fy Bedwyr naweddus i agor drysau y byd academaidd, sy'n gallu bod dwtch yn gul a snobyddlyd i dderbyn lleigwyr fel fi ar awyr iach a ddeuau'n canlyn ni. Dod ar rywun o'r byd i mewn i rannu am bas sleisan o'r academig dost. Mor braf i cael algydio yn y berthynas efo fo a staff yr adran a dod i adnabod to newydd o fyfyrwyr. Daeth Bedwyr a bydoedd llen a'r byd real i olwg ei gilydd. Yn ei waith dangosodd mor agos oedd yr iaith lenyddol a'r iaith lafar, ac mor debyg oedd cymeriadau'r Mabinogi mewn llawer gwedd i ni, fyfyrwyr y flwyddyn gyntaf. Fel athro hefyd, mynnau wiro allan, rhoi cic egniol i ambell wal, estyn llaw. Roedd ganddo lawer i'w ddysgu ni, fel ysgolhaig ac fel dyn. Pan mae rhywun yn mynd ati heddiw i ddewis cwrs prifysgol, beth ddyle fod ar y rhestr o hanfodion? Lleoliad y brifysgol, bod yr adran wedi ennill hyn a hyn o ser am ei gwaith ymchwil, sgorau bodlonrwydd myfyrwyr, cynnwys y cwrs. Beth oedd ar fy rhestr i pan benderfynais i mai i Fangor roedd hwn am fynd? Wel, gallai ddeud heb os nag oni bai, mae'r hyn a fi'n gyfrifol am fy mhenderfyniad oedd y darlithwyr, ac un darlithydd yn bennaf, sef yr athro Bedwyr Lewis Jones. Cyn i mi ddechrau yn y brifysgol yn 1987,
Roedd gennau syniad go lew yn fy meddwl o'r hyn y disgwyliwn i athro fod. Dyn tal, tenau, oeraidd i bersonoliaeth, ac un oedd yn ddieithr i'w fyfyrwyr. Pan ddes i Fangor a thrafod gyda myfyrwyr o adrannau eraill, sylweddolais fod yno beneithiad adrannau fel hyn i'w cael yno. Ond mor wahanol oedd pethau i ni, fyfyrwyr yr adran Gymraeg. Roedd ein hathro ni yn berson cynnes, cyfeillgar, oedd yn barod am sgwrs ar unrhyw adeg. Dwi'n cofio clywed i gyfarchiad ochr arall y stryd ym Mangor Uchaf yn fuan wedi mi ddechrau'r cwrs. A ffrind i fi yn methu a chredu mae'r cymeriad llawn bywyd hwn yn ei siwmper amryliw oedd y proffesor. Fe ddeithon ni fel glas fyfyrwyr i ddeall ei gymeriad o'r cychwyn cyntaf. Wrth i'r athro Bedwyr Lewis Jones ein croesawu ni yn fyfyrwyr newydd i'w adran Adran Gymraeg orau Prifysgol Cymru, cofiwch, fe ddeithon ni ddeall mor un llygeidiog yr oedd o'n gallu bod ynglyn â rhai pethau. Fe'n canmolwyd i gyd ganddo am fod yn ddigon doeth i ddewis astudio yn y coleg ar y Bryn yn hytrach na'r coleg ger y Llu. Doedd bod yn ddiplomataidd ddim yn un o'i nodweddion amlycaf. Dwi yn gobeithio na i bechu neb rwan yn enwedig gan fod dau arall a oedd yn ddarlithwydd arnaf yn Mangor yma ar y llwyfan heddiw. Ond yn yr ail a'r drydedd blwyddyn, roedden ni'n cael dewis astudio rhai unedau dewisol yn rhan o'n cwrs gradd. I unrhyw un sy'n fy nabod ac yn gwybod i mi ddewis peidio cael fy nerbyn yn aelod yng Nghapel Bethesda'r Wyddgrug pan o'n i'n rebel 15 oed, mae'n debyg y bydden nhw'n synnu clywed fy newis ar gyfer un o gyrsiau'r ail flwyddyn. Pam felly? Dewisais astudio uned ar farddoniaeth yr emyn y cyfeiriodd Meinir. Pam? Wel, oherwydd mae Bedwyr Lewis Jones oedd yn darlithio'r cwrs. Os mae Bedwyr oedd yn darlithio, ro'n i'n gwybod y byddai'r cwrs yn plesio. A chefai Simon Siomi. Fo hefyd oedd yn cymryd darlithoedd ar chwedlau'r oesoedd canol. Clywsom ganddo am bwysigrwydd ar ôl y cyfarwydd yn ein traddodiad llenyddol. Ond Bedwyr oedd ein cyfarwydd ni yn y brifysgol. Fo oedd y storiwr, y cyfathrebwr, a chanddo'r ddawn i ddod â'n llenyddiaeth yn fyw. Oherwydd ei allu ef i gyfathrebu, roedd hanes, diwylliant, iaith ac awduron ein gwlad yn dod yn fyw. Nid beth oedd ganddo i ddweud oedd yn fwyaf arbennig i mi, ond i ffordd o ddweud pethau. Ychydig o nodiadau sy'n gen i oedd darlithoedd fel y cyfeiriodd Meinir yna. Byddai'n dechrau'r ddarlith fel yr oedd wedi bwriadu gwneud yn siŵr o fod, yn llawn gwybodaeth ysgolheigaidd, ond ymhen dim bydde di mynd i grwydro i bob cyfeiriad. Bron yn ddi-ffail, mewn darlith clywem y geiriau, rhowch eich beiros i lawr, neu da chi, peidiwch â sgwennu. Ond yr union bethau rheini oedd yn ychwanegiadau answyddogol i brif sylwedd y darlith, oedd y pethau cofiadwy i mi. Byddai'n datgelu'r perlau diweddaraf i ddod darganfod yn sgil ei ymchwil gyda ni, ac roedd ei frwdfrydedd a'i gyffro yn amlwg. Roedd y cwrs ar Williams Parry a ddilynais yn enghraifft wych o hyn. Gallaf fi gofio'n darllen un o gerddi'r haf a'r goedd mewn darlith, ac yna gan ei bod o'n mwynhau'r farddoniaeth cymaint, yn ail ddarllen y gerdd yr eildro. O na, doedd hynny'n yn ddigon iddo fo. Ew, mae'n dda dydi, medda fo, cyn penderfynu i bod hi'n heiddi trydydd darlleniad. Roedd o'n un parod iawn i ddweud i farn, ond yn siarsio ni ar yr un pryd i beidio i ddyfynnu. Gallaf gofio nifer o enghreifftiau o'i ddweud ysgytwol. Enghraifft un cellweirus ond gonest y dwedwyd wrth un am beidio i ddyfynnu am un o'n beirdd cyfoes, wel, ddim mor gyfoes erbyn hyn. Rwtsh llwyr, os welis i rwtsh erioed. Ond fe gawsom ei ganiatâd i'w ddyfynnu wrth iddo gloriannu gwaith Pantycelyn. Y cwbl allai ddeud amdano yn y pen draw ydy bod o'n fardd go fawr. Roedd ganddo fo ryw angerdd di-ffiant yn ei eiriau oedd yn argyhoeddi.
I mi fel myfyriwr, roedd bob amser yn ymddangos yn berson gwylaidd a diymhongar amdano fo ei hun, ond yn canmol neu'n gorganmol i fyfyrwyr. Nid falsio, ac mae'n bwysig deall hynny, ond yn codi hyder myfyrwyr. Un tro mewn seminar ar 6 ohonon ni'n fyfyrwyr wedi cyflwyno darnau o waith creadigol, meddai'n hollodd i ffiant, so ni wrth fy modd petawn ni'n gallu sgwennu'n greadigol gystal a rai ohonoch chi, a ni'n ei gyd yn gwybod bod ganddo gymaint o ddawn trin geiriau. Enghraifft arall o'i wyleidra oedd pan ofynnwyd iddo esbonio rhyw bwynt gramadegol, a gyntau'n honni na wyddai ddim byd am ramadeg na chystrawen. Ei gyngor i'r myfyrwyr oedd, gofynnwch i Dafydd Glyn Jones. Roedd Bedwyr Lewis Jones bob amser yn rhoi'r argraff bod pobl eraill yn gwybod mwy na fo. Ond roedd o'n ei hun yn un da am roi cyngor. Pan o'n i yn y niwl yn ceisio penderfynu ar destun fy ngwaith ymchwil, fo am hanogodd i astudio gwaith Alun Llywelyn Williams. Dwi'n cofio cael fy siarsio i'w swyddfa mwyn iddo fo helpu pan o'n i'n llenwi rhyw ffurflen am grant ymchwil. Beth am i ti ddeud rhywbeth fel hyn? Neu, rho hwn i lawr, bydd y bobl bwysig na'n Llundain yn licio brawddeg fel hon. Roedd o'n deall yn iawn beth oedd angen i ddweud ym mhob sefyllfa a chyda phob cynulleidfa. Roedd Bedwyr yn deall pobl. Bedwyr oedd fy nhiwtor personol yn goruchwilio fy ngwaith ymchwil yn ystod blwyddyn gyntaf ymchwil. Nodweddiadol ohono yw'r ffaith na fyna eistedd tu ôl i ddesg wrth drafod. Nid oedd yn awyddus i godi mur rhyngddo ef a'i fyfyrwyr. Tynnu 2 gader at gornel y ddesg a chydweithio ochr yn ochr oedd ei steil. Roedd o'n ymddangos yn onest ac yn ddynol iawn i ni'r myfyrwyr. Cofia fod yn ei swyddfa un prynhawn pan dywyllodd yr awyr i ryw liw llwyd felyn rhyfedd a ddaw cyn storm. Datganodd yr athro y byddai'n mynd i guddio o dan y ddesg neu'r stordi pe bai'n clywed taran gan fod arno ofn storm mellt a thrannau. A dwi'n mynd amau'r seminar orffen yn gynnar y diwrnod hwnnw, rhag ofn. Darlith arall y gwelsom i anestrwydd oedd yn syth ar ôl trychineb Hillsborough. Dwi'n yn cofio pwnc y ddarlith heddiw, ond cofiaf yr emosiwn yn ei lais wrth iddo drafod y trychineb, ac yntau'n gymaint o gefnogwr tîm Lerpwl. Doedd o ddim yn un am guddio'i deimladau, a byddai'n deud i ddweud am bob dim dan hael, yn rhagoriaethau cerddi'r goron yn y genedlaethol, yn wleidyddion hunan bwysig yn San Steffan, yn ddyfarnwr rygbi dall y meddesta, neu'n unrhyw bwnc arall oedd yn ei gorddi neu yn ei gosi ar y pryd. Roedd ei heilioni o hefyd yn ddiben draw. Sawl tro cefais i fenthyg llyfr personol ac ambell waith dderbyn llyfr neu bamffledyn pryn yn anrheg ganddo. Roedd croeso arbennig yng nghartref Eleri a gyntau i bob un o'r myfyrwyr ar ddiwedd eu haroliadau gradd. Bob blwyddyn byddai Bedwyr yn trefnu parti, ac ym mwrlwm y parti, yng nghanol y punch a'r brechdannau, byddai'r winc a'r wen ganddo yn ddigon i awgrymu nad oedd angen i ni boeni am y canlyniadau. Penderfyniad doeth iawn oedd dewis astudio yn adran Gymraeg orau Prifysgol Cymru, sef yn adran yr athro Bedwyr Lewis Jones. Diolch yn fawr non a Meinir am yr atgofion personol hyfryd yna. Diolch yn fawr iawn i chi. Mi drown ni rwan at rai o gynhyrchion Bedwyr ysgolhaig y bobl. Roedd ganddo am flynyddoedd, fel da chi'n cofio, golofn o'r enw Detectif Geiria yn y Western Mail. A thros 5 mlynedd, bu'n darlledu yn ei elfen gyda Gar Alun Evans ar Radio Cymru. Yn y ddau le, trafodau darddiadau ac ystyron geiria, enwa lleoedd ac ymadroddion y Gymraeg. Gerwyn Williams golygydd y gyfrol Gorau Cyfarwydd, detholiad o sgrifia beirniadol ac ysgolhigaidd Bedwyr,
sy'n cyflwyno rwan ddetholiad byr o'r darna gwerthfawr a difyr hynny. O ryw 3 dyfyniad sydd gen i chi, fel da ni wedi clywed droion yn ystod y cyfarfod eisoes, mi roedd Bedwyr, mi roedd o'n giamstar am olrain, tarddiad, geiriau, a phraw fo hynny wrth gwrs oedd y rhaglen radio boblogaidd yn ei elfen, oedd yn cael ei chyflwyno gan Arlyn Evans, da ni wedi gweld llun o'r 2 eisoes tu cefn i ni yn ystod y cyfarfod hwn. Dylygwyddo ni hefyd ym Mhentra Llaneilian, ger tre Porthladd Amlwch y cafodd ei fagu. Lleoliad arall nid nepell o Amlwch ydy Lastra, yn y westy, lle bydd amryw o'na chi eisteddfodwyr y bosib yn aros yr wsos hon. A dyma chi Bedwyr yn trafod yr enw hwnnw, Lastra. Fferm yn ymyl Amlwch sydd bellach yn westy a lle bita ydy Lastra. Soniwch am renwth bobl yr ardal, ac maen nhw'n siŵr o ddeud wrthych mai talfyriad ydy Lastra o Galan Astra, gair sy'n golygu llofruddiaeth, lladdfa, distriw. Sydd wedyn, mi gwch chi stori fawr am frwydr am laddwyd yng nghyffinia Lastra, rywdro mewn rhyw hen oes. Mae'r cwbl yn gyffroes ac yn weidlyd iawn, ac yn hollol ddi-sail. Ond sut meddach chi, rydw i'n bwrw heibio'r stori am frwydr mor rhwydd? A'r sail sydd gen i dros wrthod y goel mae ffurf ar Galanastra ydy Lastra. Yr atab yn syml ydy hen ffurfiau ar enw'r fferm. I gychwyn, dyna'r argraffiad cyntaf o fap yr OS yn 1838. Ar hwnnw, Lastre, gydag E ar y diwedd, ydy ffurf yr enw. Lastre gydag E sy'n digwydd hefyd mewn dogfen o'r flwyddyn 1520 neu 1521. Gallwn gymryd mai Lastre ydy'r enw. Rwan, mae'n ffaith gyfarwydd fod y gair tref yn cael ei ysgrifennu a'i ynganu'n aml yn tre, heb yr ef. Enghraifft, cartre, ac yn aml am cartref, a hendre, am hendref. Bwriwch fod yr un peth wedi digwydd yn achos Lastre. Gall yn nawr gynnig mai Lastref oedd yr enw'n llawn. Be am ei ddechrau? Mae'n weddol amlwg fod treiglad yma fod las yn ffurf ar glas, ar eg wedi meddalu o fod. Dyna ailgreu'r hen enw fel yr oedd yn y Lastref. Ystyr tref ers talwm oedd tŷ, lle byw. Dyna'i ystyr yn cartref, hendref a phentref. Cyfeiriau tref hefyd at y tir o gwmpas y lle byw. Hynny ydy at y fferm gyfan yn ôl yr hen drefn. Roedd tir y dref arbennig hon yn ymyl Amlwch yn las. Roedd yn wyrdd a ffrwythlon yn dir pori da. Fi galwyd y las dref neu y lastref. Ar lafar collodd yr ef. Ar lafar Sir Fôn hefyd, fe drowyd yr E yn A yn ôl tuedd dafodiaeth. Aeth y lastref yn y lastre ac yn lastra. Damwain a dim arall ydy bod yr enw hwn yn digwydd swnio rhywbeth yn debyg i air i'r gair Galanastra yn golygu brwydr. Ond mae stori am frwydr yn fwy diddorol na'r esboniad a roddais i. Am hynny, mae'n well gan bobl gadw y stori mor di-sail ydy hi. Mae non eisoes di sôn am aelwyd groesawgar Bodafon. Da ni hefyd i gweld llun ohoni. Bodafon yn Sili Wen, Bangor. A chyda fanno y bydda unna'n ieithu Bedwyr. Ond cyn iddo ddod i fyw i ddinas Bangor, ac oedd yn gallu cerdded yn doedd o'i gartref i'w waith yn y brifysgol. Cyn hynny, mi roedd Leri a gynta a'r teulu bach, mi oedden nhw'n byw yn Llanfaes, yr ochr draw i fyw Mares yma yn Ynys Môn. Ac ym mrodordy Llanfaes y claddwyd y dywysogas Siwan
yn y 10yd ganrif ar 10. A dyma chi Bedwyr yn trafod yr ymadrodd hen siwan o hen beth. Gwyddoch chi be fydda nain yn galw dynas fradwrus? Mi dda cyfaill hun i mi wrtha un diwrnod. Galw dynas felly, dynas na i dro gwael â chi'n eich cefn, yn hen siwan o hen beth fydda nain, ychwanegodd. Un o ble oedd eich nain, gyfynais. Un o ddolwydd elan, meddai. Siwan, wrth gwrs, ydy'r ffurf Gymraeg ar yr enw Joan. A Joan neu Siwan oedd enw merch John Brenin Lloegr a ddeith yn wraig i Lywelyn Fawr yng Ngwanwyn 1215. Bedair blynedd ar 20 yn ddiweddarach, adeg y Pasg 1229, dalwyd Siwan yn godi nebu gyda Gwilym Brewis, un o farwniaid Normanaidd mawr y Mers oedd wedi bod yn garcharor i Lywelyn. Carcharwyd Siwan. Parodd Llywelyn bod Gwilym Brewis yn cael ei ddedfrydu farwolaeth, ac yn ôl y sôn, daeth tyrfa o 800 i wylio'n cael ei grogi. Styriwch eto, mae Nolwydd Elan, yn ôl traddodiad, y ganwyd Llywelyn Fawr, ac mae yno roedd un o'i gestyll pwysica. Mae'n hawdd dychmygu Siwan yn ymweld â chastell Nolwydd Elan, yn astronas, yn Ffrangeg ei iaith, go bryn bod Cymru'r Llys di closio ryw lawer ati. Pan dorodd y newydd yn ddiweddarach am ei hanffyddlondeb i'w gŵr, trodd yr amheuaeth o'r astronas yn gasineb. Daeth Siwan yn air hyll, yn gyfystyr a bradwres. Cof gwlad hir a gwydyn yn ardal Dolwydd Elan, a gadwodd hen Siwan o hen beth, yn ymadrodd byw ar lafar am ddynas a wna'i dro gwael ar rhywun yn ei gefn. Ac i gloi, darn chydig mwy anarferol o bosib, darn sy'n cyfleu'r bedwyr yn drist a distaw. Fel y clywson ni, mi fydd o'n gol geidwad i dyn Mamlwch, ond y tîm proffesiynol oedd o'n ei gefnogi wrth gwrs, a hynny gyda sel ac arddeliad oedd Lerpwl. A dwi'n mynd ama y bydda Bedwyr di roi sel i fendith ar liwiau'r llenni yn y Babell Lên yma eleni ar ei newydd wedd. Mi oedd y siwmperi cochion oedd yn ei gwisgo yn fod o ymfalchio yn ddiamwys yn hynny. Ond fel y cyfeiriodd Non, yn Ebrill 1989, fe ysgytwyd tîm Lerpwl a'i cefnogwyr gan drychineb Hillsborough, pan laddwy bron 100 o gefnogwyr mewn gêm bel-droed rhwng Lerpwl a Nottingham Forest yn y stadiwm yn Sheffield. Mi ymwelodd Bedwyr â chau pêl-droed Lerpwl yn Anfield, ac mi gofnododd ei brofiad mewn ysgrif ungol a gyhoeddwyd ar dudalennau Taliesin, y sonwyd amdano cylchgrawn a gydolygau gyda'i gyfaill ar Gerallt Jones. Toc wedi 10 oedd hi arno ni'n parcio car ar glwt o dir wast ar gyrion Anfield, ac yn cychwyn cerdded i gyfeiriad y cae enwog. Roedd hi'n wythnos union ar ôl i 95 o gefnogwyr Lerpwl gael ei lladd yn Stadiwm Hillsborough. Roedd tristwch y trychineb yn bwysau ym mhobman, yn lleddfu mynd a dod bore Sadwrn y ddinas, yn syndod gwag ar wyneba. I mewn yn y cae, y lliw oedd yn eich llorio chi. Hanner y llain chwarae dan floda, y gôl yn un pen o'r golwg dan genglau o sgarffiau a baneri, y cop wedi orchuddio drosto, y cyfan yn un môr o goch a gwyn ac yn llenwi'r synhwyra, a distawrwydd ym mhobman. Doedd dim sŵn, dim ond sŵn pobl yn symud yn dawel, yn brydd, yn ddefosiynol, a sŵn band byddin yr ychewdwriaeth yn y stand yn chwarae tonau lleddf. Cerdded i fyny deresa'r cop, roedd pob un o'r ugeiniau bariau huarn wedi gorchuddio sgarffiau, crysau, capiau,
Ar lawr o'i blaenau roedd doliau a chardiau, pob un yn sgrin goffa wedi chodi gan berthnasau, gan ffrindiau, gan gyd aelodau gynulleidfa gwylwyr y cop. Roedd negeseuon ym mhobman. You'll never walk alone, wrth gwrs, yn ei dwsina, ond eraill mwy anisgwyl fel ein harglwyddus o Lourdes, Gweddia dros y 95. A rhai oedd ar yr olwg gyntaf rhyfygus, ond oedd ddiogel efo siancs, a siancs yn gofalu amdanyn nhw'n ngwynfa. Mewn cyd-destun cyffredin, buasai sancteiddio Bil Shankly fel hyn yn gabledd. Yma, doedd dim anghydnawsedd. Llwyth oedd yma yn bwrw ialar ac yn wynebu a neall trychineb yn yr unig idiom oedd ganddo. Diolch Gerwyn. Byddai'n dda i ni rwan cyn cloi glywed Bedwyr ei hun yn siarad. Darn o'r Babell Lên yn Llambed, ac mi gewch chi glywed o ei weld ar y sgrin wan dwi'n credu. Clip sain ydi o. Gweitha'r modd fi si riod yn y cilia. Olia ddim pellach na'r giat. Mi fi si yn y giat, nos ferchar Steddfod Aberteifi oedd hi. Mynd yn y car o Aberporth trwy Bont Garag, ac yna parcio a cherddad. Ro'n isio cael gweld y ffermdy a'i olwg a'i leoliad. Hanner canrif union bron cyn hynny, roedd isfol wedi bod ar ryw berwyl tebyg yn y gogledd. Mis Aws oedd hi pryd hynny hefyd. Roedd isfol ar ei fis Mel, a mi ath ar sgawt i Fôn. Eithym ar sgawt a hithau, yn unswydd yn ddedwy ddau, yn y goed Sir Dafarn Goch, yn fachgan a gwraig fochgoch, i gyrraedd hen goronwy y bardd mawr a fydd bardd mwy. Na fi wedi cael cyfle i beth am Sir Fôn yn ganol y sôn yma. Pwynt fi am wneud ydy hwn. Mae'r Dafarn Goch wedi bod yn gyrchfan Pererindod ers llawer blwyddyn. Mae'r cilia bellach yn yr un categori. Mae o'n un o gartrefi Cymru, os ca i ddefnyddio term cyfoethog o Edwards am gysegyrfanan hunaniaeth arbennig ni. Stately Homes yn Lloegr yn te, cartrefi Cymru, a'r hynny bron i gyd naill ein dyddynod neu'n ffermydd. Mynd i weld un o gartrefi Cymru roeddwn i yn os ferchar honno, ac i weld cartra nodedig iawn. Oherwydd yn wahanol i'r Dafarn Goch, yn wahanol i Ben Bryn y Ffrainceiriog, yn wahanol i Bant y Celyn, nid cartra un unigolyn neilltuol mor cilia, ond cartra teulu. Mae o yn gartra yn ystyr wreiddiol y gair cartra. Tref neu hendref, car neu dylwyth. Cofio'r tylwyth, cofio'r cartra, yr ydan ni yma heddiw. Jeremiah Jones oedd y sefydlydd. Ro'n i gan mlynedd yn ôl, pan oedd o gyntaf i'r cilia, gadewch ni gofio nad oedd i ffarm oedd wedi bod yn wag ddi-denant ers 2 flynedd yr oedd o. Cyn pen dim o yr oedd y lle yn fwrlwm o fywyd. 12 o blant ar yr aelwyd, mynd a dod cyson rhwng y cilia a'r tyddynod a'r ffermydd eraill cyfagos na oedd yn dibynnu ar y cilia am eu cynhaliaeth. Tref tad a chartref wyt hyn, troed deau tir y tywyn. Medda Dafydd Nanmor, rhywbryd tua 1450 am uchelwr y tywyn ger Aberteifi. Yn amoda 1900, roedd yr un peth yn union yn wir am Jerry'r cilia. Tref tad a chartref wyt hyn, troed deau tir y tywyn. Roedd o yn brydydd yn ogystal â bardd a ffarmwr.
Fe drosglwyddodd yr ymhel yna a diwylliant i'w feibion. Fe gododd yn y ciliau ail genhedlaeth o brydyddion. Fe gododd yr ail genhedlaeth arall eto. Fe dynwyd eraill atyn nhw fel tir llew a dig. Nes creu ysgol dylwythol na bu hyd y gwn i ddim byd tebyg iddi yng Nghymru. Ddim o lia ers adag Philipiad ar Dydwy. Teulu arall o ffermwyr brydyddion ar ddiwedd un cyfnod y cywyddwyr. Diddorol di'r cywyddau marnad pwdl, gan Isfoel, gan Alun a chan Dic. Dyma chi Alun yn disgrifio'r pwdl. Cropio hirwlew y dewin, trwsio i dor, trasio i dyn, pen o lan, ddi loes, noithi hon aeth ei einioes. Pori gwall crwper y gwan, trio gwneud llew o'r treuan. Dic yr un mor afiethus hwyliog i ddychymig, swel a del ryfeddod oedd a doli'r holl ardaloedd. A'i gwt trym, a'i goe tair ains, a'i arau fel dau o rains. A chi'n gweld ar ein bowliau gwirion a da ni penaglunia nhw. Mae'n hawdd dychmygu hwyl y llunio ar adrodd cyntaf, yn union yr un fath o hwyl, a phan oedd Llywelyn ap Gytyn a Gutor Glyn yn cwarfod ar aelwyd presaddfed ac yn cael hwyl am sôn am foddi dychmygol Gutor Glyn ar machdraeth. Yr un math o beth yn union ydi o, a'r hwyl yma yn sbarduro'r peth creadigol yn aill yn y llall. Nawr, cynrychiolir canu ysgan yma ar cywyddau'r pwdl. Mae'r agwedd ysgan hwyliog ddifyrus yn rhan bwysig iawn o waith y cilia wrth gwrs, y wedd da ni fwyaf cyfarwydd â hi. Ond sylwch ar un peth, mae yna un llinell yng Nghywyd Dic i'r pwdl. Uchelwr o gi, uwch lawr gwaith, a'i faran ddilafurwaith. Mae o'n cael hwyl am ben y pwdl, yn hytrach yn cael hwyl am ben pobl sy'n troi cyn faldod. Mor gwbl wahanol ydy'r cywyddau gan Isfoel a Alun i mos cyd-defaid y cilia a fu farw yn 1939. Nawr, cyd-gweithio oedd hwn am meithwr o gi. Medd Alun amdano fo. Gwas i bawb a'i goesau byw, y didwyll. Mwy ni dydiw o'r buarth yn creu bywyd i fyddhau o'i fodd o hyd wrth gyfarth a hel gwartheg yn llon o'i gynffon i'w geg. Yng Nghywyd Isfoel yn y beth agoraf o, y ci hun sy'n siarad ac yn sôn am ei waith, y ci yn anarch o'r bedd yn union fel yng Nghywyd a William Llŷn. Gwyliais bob cwr o giliau, pob twyn a llwyn yn y lle, ond ciliais yn awr a gwele ifanc yw'r llanc sy'n fy lle. Mae o'n codi o ddigwyddiad unigol marw ci i dir gwirioneddau cyffredinol dyfn fel yna'n anardderchog. Mae'r cywyddau i'r cyd-defaid yn ein harwani dwi'n credu at hanfod canu beirdd y cilia. Mae yna hwyl a sbort oes. Mae yna ymhoffi mewn trin geiriau oes. Ond yn y bon, yr hyn sydd yna i mi, yr hyn sydd wedi dynoliaeth i'r cwbl i gyd, ydy fod yma fawl i gynghanedd y bywyd gwledig amaethyddol fel yr oedd o ariora yng Nghymru yn rhan gyntaf ganrif yma. Y ffordd unigryw yn awr gyd-fyw, lle roedd ei ffarmwr a chrefftwr a cheffyl a chi i rhan mewn creu harmoni cymdeithasol Cymraeg braf. Cymerwch chi o fel yna, a mae'r canu i gyd yn gymar cywerth a'r rhoddiaeth D.J. Williams yn ei hen dy ffarm. Oedd o'n i medru hi'n doedd, a mae clywed i lais o rwan yn codi hiraeth ar rywun, dweud y gwir.